sur Sainte Geneviève, imitation d'une ode latine par le révérend Père Léger, 1709. Qu'aperçois-je? Est-ce une déesse qui s'offre à mes regards surpris? Son aspect répand l'allégresse et son air charme mes esprits. Un flambeau brillant de lumière dont sa chaste main nous éclaire jette un feu nouveau dans les airs. Quels sons, quelle douce merveille viennent de frapper mes oreilles par d'inimitables concerts. Un cœur d'Esprit Saint l'environne et lui prodigue des honneurs. Les uns soutiennent sa couronne, les autres la part de fleurs. Ô miracle, ô beauté nouvelle, je les vois, déployant leurs ailes, former un trône sous ses pieds. Ah, je sais qui je vois paraître. France, pouvez-vous méconnaître l'héroïne que vous voyez? Oui, c'est vous que Paris révère comme le soutien de ses lys. Geneviève, illustre bergère, quel bras les a mieux garantis. Vous qui, par d'invisibles armes, toujours au fort de nos alarmes, nous rendiez victorieux. Voici le jour où la mémoire de vos bienfaits, de votre gloire, se renouvelle dans ces lieux. Du milieu d'un brillant nuage, vous voyez les humbles mortels vous rendre l'envie leur hommage, prosternés devant vos autels, et les puissances souveraines remettre entre vos mains les rênes d'un empire à vos lois soumis. Reconnaissant et plein de zèle, que n'ai-je su, comme infidèle, acquitter ce que j'ai promis. Mais hélas, que ma conscience m'offre un souvenir douloureux, une coupable indifférence m'a pu faire oublier mes vœux. Confus, j'en entends le murmure. Malheureux, je suis donc parjure. Mais non, fidèle désormais, je jure ces autels antiques, parés de vos saintes reliques, d'accomplir les vœux que j'ai faits. Vous, tombeau sacré que j'honore, enrichi des dons de nos rois, et vous, bergère que j'implore, écoutez ma timide voix. Pardonnez à mon impuissance, si ma faible reconnaissance ne peut égaler vos faveurs. Dieu même, à contenter facile, ne croit point l'offrande trop vile que nous lui faisons de nos cœurs. Les Indes, pour moi trop avares, font couler l'or en d'autres mains. Je n'ai point de ces meubles rares qui flattent l'orgueil des humains. Loin d'une fortune opulente, au trésor que je vous présente, ma seule ardeur donne du prix. Et si cette ardeur peut vous plaire, agréez que j'ose vous faire un hommage de mes écrits. Et quoi, puis-je dans le silence ensevelir ces nobles noms de protectrice de la France et de ferme appui des Bourbons? Jadis nos campagnes arides, trompant nos attentes timides, vous durent leur fertilité, et, par votre seule prière, vous désarmâtes la colère du ciel contre nous irrité. La mort même, à votre présence, arrêtant sa cruelle faux, rendit les hommes à la France, qu'allaient dévorer les tombeaux. Maîtresse du séjour des ombres, jusqu'au plus profond des lieux sombres, vous faites révérer vos lois. Mais n'êtes-vous plus notre mère, Geneviève, ou notre misère est-elle moindre qu'autrefois? Regardez la France en alarme. Qui de vous attend son secours? En proie à la fureur des armes, peut-elle avoir d'autres recours? Nos fleuves, devenus rapides, portant de cruels homicides, sont teints du sang de nos guerriers. Chaque été forme des tempêtes qui fondent sur d'illustres têtes et frappent jusqu'à nos lauriers. Je vois en des villes brûlées régner la mort et la terreur. Je vois des plaines désolées
au vainqueur même faire horreur. Vous qui pouvez finir nos peines et calmer de funestes haines, rendez-nous une aimable paix, que Bellone de fer chargé dans les enfers soit replongé, sans espoir d'en sortir jamais. Ode 2 sur le vœu de Louis XIII, 1712. Du roi des rois, la voix puissante s'est fait entendre dans ces lieux. L'or brille, la toile est vivante, le marbre s'anime à mes yeux. Prêtresse de ce sanctuaire, la paix, la piété sincère, la foi, souveraine des rois, du Très-Haut fille immortelle, rassemble en foule autour d'elle les arts animés par leur voix. Ô Vierge, compagne des justes, je vois deux héros prosternés, dépouiller leurs bandeaux augustes par vos mains tant de fois ornées. Mais quelle puissance céleste imprime sur leur front modeste cette suprême majesté, terrible et sacré caractère dans qui l'œil étonné révère les traits de la divinité. L'un voit ces fameux portiques, son fils vient de les élever. Oh, que de projets héroïques, seul il est digne d'achever. C'est lui, c'est ce sage intrépide qui triompha du sort perfide contre sa vertu conjurée, et de la discorde étouffée vint dresser un nouveau trophée sur l'autel qu'il a consacré. Telle autrefois la cité sainte vit le plus sage des mortels, du Dieu qu'enferma son enceinte, dresser les superbes autels. Sa main, redoutable et chérie, loin de sa paisible patrie, écartait les troubles affreux, et son autorité tranquille, sur un peuple à lui seul docile, faisait luire des jours heureux. Oh, toi, cher en notre mémoire, puisque Louis te doit le jour, descends du pur sein de la gloire, des bons rois éternels séjours. Revois les rivages illustres, où ton fils depuis tant de lustres porte ton sceptre dans ses mains. Reconnais-le aux vertus suprêmes, qui saigne sans diadème, son front respectable aux humains. Viens, la chicane insinuante, le duel armé par l'affront, la révolte pâle et sanglante, ici ne lève plus le front. Tu vis leur corps effrénés, leur haleine empoisonnée, souffler leur rage sur tes lys. Leurs dents, leurs flèches sont brisées, et sur leur tête écrasée, marche ton invincible fils. Viens sous cette voûte nouvelle, de l'art ouvrage précieux, là brûle, allumé par son zèle, l'encens que tu promis aux cieux. Offre au Dieu que son cœur révère, ses vœux ardents, sa foi sincère, humble tribut de piété. Voilà les dons que tu demandes, grand Dieu, ce sont là les offrandes que tu reçois dans ta bonté. Les rois sont les vives images du Dieu qu'ils doivent honorer. Tous lui consacrent des hommages, combien peu savent l'adorer. Dans une offrande fastueuse, souvent leur piété pompeuse, aussi elle est un objet d'horreur. Sur l'autel que l'orgueil lui dresse, je vois une main vengeresse montrer l'arrêt de sa fureur. Heureux le roi qui est la couronne, n'éblouit point de sa splendeur, qui, fidèle au Dieu qui la donne, ose être humble dans sa grandeur, qui, donnant au roi des exemples, au Seigneur élève des temples, des asiles aux malheureux,
dont la clairvoyante justice démêle et confond l'artifice de l'hypocrite ténébreux. Assise avec lui sur le trône, la sagesse est son ferme appui. Si la fortune l'abandonne, le Seigneur est toujours à lui. Ses vertus seront couronnées d'une longue suite d'années, trop courte encore à nos souhaits. Et l'abondance dans ses villes fera germer ses dons fertiles, cueillis par les mains de la paix. Prière pour le roi. Toi qui formes l'ouïe de tes mains salutaires, pour augmenter ta gloire et pour combler nos vœux, grand Dieu, qu'il soit encore l'appui de nos neveux, comme il fut celui de nos pères. Ode 3 sur les malheurs du temps, 1713. Aux mots les plus affreux, le ciel nous abandonne. Le désespoir, la mort, la faim nous environnent. Et les dieux, contre nous soulevés tant de fois, équitables vengeurs des crimes de la terre, ont frappé du tonnerre les peuples et les rois. Des plaines de Tortoise au bord de Borystène, Mars a conduit son char, attelé par la haine. Les vents contagieux ont volé sur ses pas, et, soufflant de la mort les semences funestes, ont dévoré les restes, échappés au combat. D'un monarque puissant, la race fortunée remplissait de son nom l'Europe consternée. Je n'ai fait que passer. Ils étaient disparus. Et le peuple abattu, que ce malheur étonne, les cherche auprès du trône et ne les trouve plus. Peuple, reconnaissez la main qui vous accable. Ce n'est point du destin l'arrêt irrévocable. C'est le courroux des dieux, mais facile à calmer. Méritez d'être heureux, osez quitter le vice. C'est par ce sacrifice qu'on peut le désarmer. Rome, en sage héros autrefois si fertile, Rome, jadis des rois la terreur ou l'asile, Rome fut vertueuse et dompta l'univers, mais l'orgueil et le luxe, enfants de la victoire, du comble de la gloire, l'ont mise dans les fers. Quoi, verra-t-on toujours de ces tyrans serviles, oppresseurs insolents des veuves, des pupilles, élever des palais dans nos champs désolés? Verra-t-on cimenter leurs portiques durables du sang des misérables, devant eux immolés? Élevés dans le sein d'une infâme avarice, leurs enfants ont sucé le lait de l'injustice, et dans les tribunaux vont juger les humains. Malheur à qui, fondé sur la seule innocence, a mis son espérance en leur indigne main. Des nobles cependant l'ambition captive s'endort entre les bras de la mollesse oisive et ne porte au combat que des corps languissants. Cédez, abandonnez à des mains plus vaillantes ces piques trop pesantes pour vos bras impuissants. Voyez cette beauté sous les yeux de sa mère, elle apprend naissant l'art dangereux de plaire et d'exciter en nous de funestes penchants. Son enfance prévient le temps d'être coupable. Le vice trop aimable instruit ses premiers ans. Bientôt, bravant les yeux de l'époque à l'outrage, elle abandonne aux mains d'un courtisan volage de ses trompeurs à pas le charme empoisonneur. Que dis-je, cet époux à qui l'hymen la lie, trafiquant l'infamie, la livre au déshonneur. Ainsi vous outragez les dieux et la nature. Oh, que ce n'était pas de cette source impure
qu'on vit naître les francs, des Scythes successeurs, qui, du char d'Attila détachant la fortune de la cause commune, furent les défenseurs. Le citoyen alors savait porter les armes, sa fidèle moitié qui négligeait ses charmes, pour son retour heureux préparer des lauriers, recevait de ses mains sa cuirasse sanglante et sa hache fumante du trépas des guerriers. Au travail endurci leur superbe courage ne prodigua jamais un ébaissé l'hommage à de vaines beautés, à leurs yeux sans appât, et d'un sexe timide et né pour la mollesse, il plaignait la faiblesse et ne l'adorait pas. De ces sauvages temps l'héroïque rudesse leur dérobait encore la délicate adresse d'excuser leur forfait par un subtil détour. Jamais on n'entendit leur bouche peu sincère donner à l'adultère le tendre nom d'amour. Mais sensiblement la droite politesse des cœurs efféminés souveraine maîtresse corrompit de nos mœurs l'austère pureté et, du subtil mensonge empruntant l'artifice, bientôt à l'injustice, donna l'air d'équité. Le luxe à ses côtés marche avec arrogance, l'or qui naît sous ses pas s'écoule en sa présence. Le fol orgueil le suit, compagnon de l'erreur, il sape des états la grandeur souveraine, de leur chute certaine, brillant avant-coureur. Ode 4. Le vrai Dieu, 1715. Se peut-il que dans ses ouvrages, l'homme aveugle ait mis son appui, et qu'il prodigue ses hommages à des dieux moins divins que lui? Jusqu'à quand, par d'affreux blasphèmes, rendrons-nous des honneurs suprêmes aux métaux qu'ont formés nos mains? Jusqu'à quand l'encens de la terre ira-t-il grossir le tonnerre, prêt à tomber sur les humains? Descends des demeures divines, grand Dieu, les temps sont accomplis. L'erreur enfin sur ces ruines va voir des temples rétablis. Un jour pur commence à paraître. Sur la terre un Dieu vient de naître pour nous arracher au tombeau. De l'enfer les monstres terribles, abaissant leur tête horrible, tremblent au pied de son berceau. Mais l'homme, constant dans sa rage, s'oppose à sa félicité. Amoureux de son esclavage, il s'endort dans l'iniquité. Je vois ses mains infortunées, aux palmes du ciel destinées, s'offrir à des fers odieux. Il boit dans la coupe infernale, et l'épais venin qu'elle exhale dérobe le jour à ses yeux. Ne peut-il des nuages sombres percer la longue obscurité? Son Dieu porte à travers les ombres le flambeau de la vérité. Ouvre les yeux, âme infidèle, suis le Dieu puissant qui t'appelle, mais tu te plais à l'ignorer. Affermi dans l'ingratitude, tu voudrais que l'incertitude te dispensât de l'adorer. Mais le comble à tes injustices, il n'est plus temps de reculer. Ses vertus condamnent tes vices, il faut le suivre ou l'immoler. L'erreur, la colère, l'envie, tout s'est armé contre sa vie. Que tardes-tu? Perce son flanc. De ces jours il t'a rendu maître, et qu'il l'a bien pu méconnaître. Craindra-t-il de verser son sang? Ciel, déjà ta rage exécute ce qu'a présagé ma douleur. Ton juge, à tous les mots en but, va succomber sous ta fureur. Je vous vois, victime innocente, sous le fait d'une croix pesante, ou traînée jusqu'au triste lieu,
Tout est prêt pour le sacrifice. Vous semblez de vos mots complices. Oubliez que vous êtes Dieu. Ô toi dont la course céleste annonce aux hommes ton auteur, soleil, en cet état funeste, reconnais-tu ton Créateur? C'est à toi de punir la terre. Si le ciel suspend son tonnerre, ta clarté doit s'évanouir. Va te cacher au sein de l'onde. Puis-tu donner le jour au monde, quand ton Dieu cesse d'en jouir? Mais quel prodige me découvre les flambeaux obscurs de la nuit. Le voile du temple s'entr'ouvre, le ciel gronde, le jour s'enfuit. La terre, en abîme ouverte, avec regret se voit couverte du sang d'un Dieu qui la forma. Et la nature consternée semble à jamais abandonnée du feu divin qui l'anima. Toi seul, insensible à tes peines, tu chéris l'instant de ta mort. Grand Dieu, grâce aux fureurs humaines, l'univers a changé de sort. Je vois des palmes éternelles croître en ces campagnes cruelles, qu'arrosa ton sang précieux. L'homme est heureux d'être perfide, et, coupable d'un déicide, tu nous fais devenir des dieux. Ode 5. La Chambre de justice, établie au commencement de la Régence, en 1715. Toi dont le redoutable Alcée suivait les transports et la voie, Muse, viens peindre à ma pensée la France réduite aux abois. Je me livre à ta violence. C'est trop, dans un lâche silence, nourrir d'inutiles douleurs. Je vais, dans l'ardeur qui m'enflamme, flétrir le tribunal infâme qui met le comble à nos malheurs. Une tyrannique industrie épuise aujourd'hui son savoir. Son implacable barbarie se mesure sur son pouvoir. Le délateur, monstre exécrable, est orné d'un titre honorable, à la honte de notre nom. L'esclave fait trembler son maître. Enfin, nous allons voir renaître les temps de Claude et de Néron. En vain l'auteur de la nature s'est réservé le fond des cœurs, si l'orgueilleuse créature ose en sonder les profondeurs. Une ordonnance criminelle veut qu'en public chacun révèle les opprobres de sa maison. Et, pour corner l'entreprise, on fait d'un pays de franchise une immense et vaste prison. Quel gouffre sous mes pas s'entr'ouvre, quel spectre me glace d'effroi. L'enfer ténébreux se découvre. Cette Sisyphone, je la vois. La terreur, l'envie et la rage guident son funeste passage. Des foudres partent de ses yeux. Elle tient dans ses mains perfides un tas de glaives homicides dont elle arme des furieux. Déjà la troupe meurtrière commence ses sanglants exploits. Elle ouvre l'affreuse carrière par le renversement des lois. Contre la force et l'imposture, la foi, la candeur, la droiture sont des asiles impuissants. Tout cède à l'horrible tempête. S'il tombe une coupable tête, on égorge mille innocents. Tel, sortant du mont de Sicile, un torrent de soufre enflammé engloutit un terre infertile
et son habitant alarmé. Tel un loup, fumant de carnage, enveloppe dans son ravage les bergers avec les troupeaux. Tel était, moins terrible encore, la fatale boîte où Pandore cachait à nos yeux tous les maux. Dans cet odieux parallèle, ne rencontrez-vous pas vos traits, magistrats d'un nouveau modèle que l'enfer en courroux a fait? Vil partisan de la fortune, que le cri du faible importune, par qui les bons sont abattus, chez qui la cruauté farouche, les préjugés au regard louche, tiennent la place des vertus. Nous périssons, tout se dérange, tous les états sont confondus. Partout règne un désordre étrange, on ne voit comme éperdus. Leurs cœurs sont fermés à la joie. Leurs biens vont devenir la proie de leur ennemi triomphant. Ô désespoir, notre patrie n'est plus qu'une mère en furie qui met en pièces ses enfants. Je sens que mes craintes redoublent, le ciel s'obstine à nous punir, que d'objets affligeants me troublent, je lis dans le sombre avenir. Bientôt les guerres intestines, les massacres et les rapines deviendront les jeux des mortels. On souillera le sanctuaire. Les dieux d'une terre étrangère vont déshonorer nos autels. Vieille erreur, respect chimérique, sortez de nos cœurs mutinés. Chassons le sommeil léthargique qui nous a tenus enchaînés. Peuple, que la flamme s'apprête. J'ai déjà, semblable au prophète, percé le mur d'iniquité. Volez, détruisez l'injustice. Saisissez au bout de la lisse la désirable liberté. Ode 6 à Monsieur le duc de Richelieu sur l'ingratitude 1736. Ô toi, mon support et ma gloire, que j'aime à nourrir ma mémoire des biens que ta vertu m'a fait, lorsqu'en tout lieu l'ingratitude se fait une pénible étude de l'oubli honteux des bienfaits. Doux de la reconnaissance, c'est par vous que dès mon enfance, mon cœur a jamais fut lié. La voix du son, de la nature, n'est rien qu'un languissant murmure, près de la voix de l'amitié. Et quel est en effet mon Père, celui qui m'instruit, qui m'éclaire, dont le secours m'est assuré, et celui dont le cœur oublie les biens répandus sur sa vie. C'est là le Fils dénaturé. Ingrat, monstre que la nature, épîtré d'une fange impure, qu'elle dédaigna d'animer. Il manque à votre âme sauvage, des humains le plus beau partage, vous n'avez pas le don d'aimer. Nous admirons le fier courage du lion fumant de carnage, symbole du dieu des combats. D'où vient que l'univers déteste la couleuvre bien moins funeste, elle a l'image des ingrats. Quel monstre plie de s'avance, la nature fuit et s'offense à l'aspect de ce vieux giton. Il a la rage de Zoïle, de Gacon l'esprit, le style, et la main pure de Chausson. C'est des fontaines, c'est ce prêtre, venu de Sodome à Bicêtre, de Bicêtre au sacré vallon. A-t-il l'espérance bizarre que le bûcher qu'on lui prépare soit fait des lauriers d'Apollon? Il m'a dû l'honneur et la vie, et, dans son ingrate furie, de Rousseau lâche imitateur, avec moins d'art et plus d'audace, de la fange où sa voix coasse, il outrage son bienfaiteur.
qu'un Hibernois, loin de la France, aille ensevelir dans Byzance sa honte à l'abri du croissant. D'un œil tranquille et sans colère, je vois son crime et sa misère. Il n'emporte que mon argent. Mais l'ingrat dévoré d'envie, trompette de la calomnie, qui cherche à flétrir mon honneur, voilà le ravisseur coupable, voilà le larcin détestable, dont je dois punir la noirceur. Pardon, si ma main vengeresse sur ce monstre un moment s'abaisse à lancer ses utiles traits, et si de la douce peinture de ta vertu brillante et pure, je passe à ces sombres portraits. Mais lorsque Virgile et le Tasse ont chanté dans leur noble audace les dieux de la terre et des mers, leur muse que le ciel inspire ouvre le ténébreux empire et peint les monstres des enfers. Ode 7 sur le fanatisme 1732. Charmante et sublime Émilie, amante de la vérité, ta solide philosophie t'a prouvé la divinité. Ton âme, éclairée et profonde, franchissant les bornes du monde, s'élance au sein de son auteur. Tu parais son plus bel ouvrage, et tu lui rends un digne hommage, exemple de faiblesse et d'erreur. Mais si les traits de l'athéisme sont repoussés par ta raison, de la coupe du fanatisme, ta main renverse le poison. Tu sers la justice éternelle, sans l'âcreté de ce faux zèle, de tant de dévots malfaisants. Tel qu'un sujet sincère et juste s'est approché d'un trône auguste, sans les vices des courtisans. Ce fanatisme sacrilège est sorti du sein des autels. Il les profane, il les assiège, il en écarte les mortels. Ô religion bienfaisante, ce farouche ennemi se vante d'être né dans ton chaste flanc. Mère tendre, mère adorable, croirait-on qu'un fils si coupable ait été formé de ton sang? On a vu souvent des athées, estimables dans leur erreur, leur opinion infectée n'avait point corrompu leur mœurs. Spinoza fut toujours fidèle à la loi pure et naturelle du Dieu qu'il avait combattu. Et ce débarreau qu'on outrage, s'il n'eût pas les clartés du sage, en eut le cœur et la vertu. Je sentirais quelque indulgence pour un aveugle audacieux qui nierait l'utile existence de l'astre qui brille à mes yeux. Ignorer ton être suprême, grand Dieu, c'est un moindre blasphème et moins digne de ton courroux que de te croire impitoyable de nos malheurs insatiables, jaloux, injuste comme nous. Lorsqu'un dévot atrabilaire, nourri de superstition, a, par cette affreuse chimère, corrompu sa religion, le voilà stupide et farouche, le fiel découle de sa bouche, le fanatisme arme son bras. Et, dans sa piété profonde, sa rage immolerait le monde à son Dieu qu'il ne connaît pas. Ce Sénat proscrit dans la France cette infâme inquisition, ce tribunal où l'ignorance traîna si souvent la raison. Ces Midas en mitre, en soutane, aux philosophes de Toscane, sans rougir ont donné des fers, et aux pieds de leurs troupes aveuglées, abjurés, sages Galilée, le système de l'univers. Écoutez ce signal terrible qu'on vient de donner dans Paris. Regardez ce carnage horrible. Entendez ces lugubres cris.
Le frère éteint du sang du frère, le fils assassine son père, la femme égorge son époux. Leurs bras sont armés par des prêtres. Ô ciel, sont cela les ancêtres de ce peuple léger et doux? Jansénistes et molinistes, vous qui combattez aujourd'hui avec les raisons des sophistes, leurs traits, leurs bile et leur ennui, tremblez qu'enfin votre querelle dans vos murs un jour ne rappelle ces temps de vertige et d'horreur. Craignez ce zèle qui vous presse, on ne sent pas dans son ivresse jusqu'où peut aller sa fureur. Malheureux, voulez-vous entendre la loi de la religion? Dans Marseille, il fallait l'apprendre au sein de la contagion. Lorsque la tombe était ouverte, lorsque la Provence, couverte par les semences du trépas, pleurant ses villes désolées et ses campagnes dépeuplées, fit trembler tant d'autres États. Belsunce, pasteur vénérable, sauvait son peuple périssant. Plongeron, guerrier secourable, bravait un trépas renaissant. Tandis que vos lâches cabales, dans la mollesse et les scandales, occupaient votre oisiveté, de la dispute ridicule, et sur Canel et sur la bulle, qu'oubliera la postérité. Pour instruire la race humaine, faut-il perdre l'humanité? Faut-il le flambeau de la haine pour nous montrer la vérité? Un ignorant qui de son frère soulage en secret la misère est mon exemple et mon docteur. Et l'esprit hautain qui dispute, qui condamne, qui persécute, n'est qu'un détestable imposteur. Ode 8, sur la paix de 1736. L'Atnar enferme le tonnerre dans ses épouvantables flancs. Il vomit le feu sur la terre. Il dévore ses habitants. Fuyez, dryades gémissantes, ces campagnes toujours brûlantes, ces abîmes toujours ouverts, ces torrents de flammes et de soufre, échappés du sein de ce gouffre qui touche aux voûtes des enfers. Plus terrible dans ses ravages, plus fier dans ses débordements, le port renverse ses rivages, caché sous ses flots écumants. Avec lui marche la ruine, l'effroi, la douleur, la famine, la mort, les désolations. Et dans les fanges de Ferrare, il entraîne à la mer avare les dépouilles des nations. Mais ces débordements de l'onde et ces combats des éléments et ces secousses qui du monde ont ébranlé les fondements, fléau que le ciel en colère sur ce malheureux hémisphère a fait éclater tant de fois, sont moins affreux, sont moins sinistres que l'ambition des ministres et que les discordes des rois. De l'Inde aux bornes de la France, le soleil, en son vaste tour, ne voit qu'une famille immense qui devrait gouverner l'amour. Mortels, vous êtes tous des frères. Jetez ces armes mercenaires. Que cherchez-vous dans les combats? Quel bien poursuit votre imprudence? En aurez-vous la jouissance dans la triste nuit du trépas? Encore si pour votre patrie vous saviez vous sacrifier. Mais non, vous vendez votre vie aux mains qui daignent la payer. Vous mourrez pour la cause inique de quelques tyrans politiques que vos yeux ne connaissent pas. Et vous n'êtes dans vos misères que des assassins mercenaires armés pour des maîtres ingrats. Tels sont ces oiseaux de rapine et ces animaux malfaisants, apprivoisés par la ruine des paisibles hôtes des champs. Au son d'un instrument sauvage, animé, ardent, plein de rage, ils vont,
d'un vol impétueux, sans choix, sans intérêt, sans gloire, saisir une folle victoire, dont le prix n'est jamais pour eux. Ô superbe, ô triste Italie, que tu plains ta fécondité, sous tes débris ensevelis, que tu déplores ta beauté. Je vois tes moissons dévorées par les nations conjurées qui te flattaient de te venger. Faible, désolée, expirante, tu combats d'une main tremblante pour le choix d'un maître étranger. Que toujours armés pour la guerre, nos rois soient les dieux de la paix, que leurs mains portent le tonnerre, sans se plaire à lancer ses traits. Nous chérissons un berger sage qui, dans un heureux pâturage, unit les troupeaux sous ses lois. Malheur aux pasteurs sanguinaires qui les exposent en téméraires à la dent du tyran des bois. Et que m'importe la victoire d'un roi qui me perce le flanc, d'un roi dont j'achète la gloire, de ma fortune et de mon sang. Quoi? Dans l'horreur de l'indigence, dans les langueurs, dans la souffrance, mes jours seront-ils plus sereins quand on m'apprendra que nos princes, aux frontières de nos provinces, nagent dans le sang des Germains? Colbert, toi qui dans ta patrie amena les arts et les jeux, Colbert, ton heureuse industrie sera plus chère à nos neveux que la vigilance inflexible de Louvois, dont la main terrible embrasait le Palatinat, et qui, sous la mer irritée de la Hollande épouvantée, voulait anéantir l'État. Que Louis jusqu'au dernier âge soit honoré du nom de grand, mais que ce nom s'accorde aux sages, qu'on le refuse aux conquérants. C'est dans la paix que je l'admire, c'est dans la paix que son empire florissait sous de justes lois, quand son peuple aimable et fidèle fut des peuples l'heureux modèle, et lui le modèle des rois. Ode 9 à Monsieur de l'Académie des sciences, qui ont été sur l'équateur et au cercle polaire, mesurer des degrés de latitude. Ô vérité sublime, ô céleste Uranie, esprit né de l'esprit qui forma l'univers, qui mesure des cieux la carrière infinie et qui pèse les airs, tandis que tu conduis sur les gouffres de l'onde ces voyageurs savants, ministre de tes lois, de l'ardent équateur ou du pôle du monde, entends ma faible voix. Que font des vrais enfants? Vainqueurs de la nature, ils arrachent son voile, et ces rares esprits fixent la pesanteur, la masse et la figure de l'univers surpris. Les enfers sont émus au bruit de leur voyage. Je vois paraître au jour les ombres des héros, et ces Grecs renommés qu'admira le rivage de l'antique Colchos. Argonautes fameux, demi-dieux de la Grèce, Castor, Pollux, Orphée, et vous, heureux Jason, vous de qui la valeur et l'amour et l'adresse ont conquis la toison. En voyant les travaux et l'art de nos grands hommes, que vous êtes honteux de vos travaux passés, votre siècle est vaincu par le siècle où nous sommes. Venez et rougissez. Quand la Grèce parlait, l'univers en silence respectait le mensonge ennoblé par sa voix, et l'admiration, fille de l'ignorance, chanta de vains exploits. Heureux qui les premiers marchent dans la carrière, n'y fassent-ils qu'un pas, leurs noms sont publiés. Ceux qui trop tard venus la franchissent entière demeurent oubliés. Le mensonge réside au temple de mémoire. Il y grava des mains de la crédulité tous ces fastes des temps destinés pour l'histoire et pour la vérité.
Uranie, abaissez ces triomphes des fables, effacez tous ces noms qui nous ont abusés. Montrez aux nations les héros véritables que vous seuls instruisez. Le Génois qui chercha, qui trouva l'Amérique, Cortés qui l'a vaincu par de plus grands travaux, envoyant des Français l'entreprise héroïque, ont prononcé ces mots. L'ouvrage de nos mains n'avait point eu d'exemple, et par nos descendants ne peut être imité. Ceux à qui l'univers a fait bâtir des temples l'avaient moins mérité. Nous avons fait beaucoup, vous faites davantage. Votre nom doit céder à l'éclat qui vous suit. Plutus guida nos pas dans ce monde sauvage. La vertu vous conduit. Comme il parlait ainsi, Newton dans l'Empyrée, Newton les regardait, et du ciel entrouvert, « Confirmez, disait-il, à la terre éclairée, ce que j'ai découvert. » Tandis que des humains, le troupeau méprisable, sous l'empire des sens indignement vaincu, ces jours indolents traînant le fil coupable, meurent sans avoir vécu. Donnez un digne essor à votre âme immortelle, éclairez des esprits nés pour la vérité. Dieu vous a confié la plus vive étincelle de la divinité. De la raison qu'il donne, il aime avoir l'usage, et le plus digne objet des regards éternels, le plus brillant spectacle est l'âme du vrai sage, instruisant les mortels. Mais surtout écartez ces serpents détestables, ces enfants de l'envie et leur souffle odieux, qu'ils n'empoisonnent pas ces âmes respectables qui s'élèvent aux cieux. Laissez un vil zoïle aux fanges du Parnasse, de ses coassements importuner le ciel, agir avec bassesse, écrire avec audace, et s'abreuver de fiel. Imitez ces esprits, ces fils de la lumière, confidents du Très-Haut, qui vivent dans son sein, qui jettent comme lui sur la nature entière un œil pur et serein. Ode 10 au roi de Prusse sur son avènement au trône, 1740. Est-ce aujourd'hui le jour le plus beau de ma vie? Ne me trompais-je point dans un espoir si doux? Vous régnez. Est-il vrai que la philosophie va régner avec vous? Puis loin de son trône, imposteur fanatique, vil tyran des esprits, sombre persécuteur, vous dont l'âme implacable et les mains frénétiques ont tramé tant d'horreurs. Quoi, je t'entends encore, absurde calomnie. C'est toi, monstre inhumain, c'est toi qui poursuivis et Descartes, Hébel et ce puissant génie, successeur de Leibniz. Tu prenais sur l'autel un glaive qu'on révère pour frapper saintement les plus sages humains. Mon roi va te percer du fer que le vulgaire adorait dans tes mains. Il te frappe, tu meurs, il venge notre injure. La vérité renaît, l'erreur s'évanouit. La terre élève au ciel une voix libre et pure. Le ciel se réjouit. Et vous, de Borgia détestable maxime, science d'être injuste à la faveur des lois, art d'opprimer la terre, art malheureux des crimes, qu'on nomme l'art des rois. Périssent à jamais vos leçons tyranniques. Le crime est trop facile, il est trop dangereux. Un esprit faible et fourbe, et les grands politiques sont les cœurs généreux. Ouvrons du monde entier les annales fidèles, voyons-y les tyrans, ils sont tous malheureux. Les foudres qu'ils portaient dans leurs mains criminelles sont retombées sur eux. Ils sont morts dans l'opprobre, ils sont morts dans la rage, mais Antonin, Trajan, Marc Aurèle, Titus ont eu des jours sereins, sans nuit et sans orage, purs comme leur vertu. Tout siècle eut ses guerriers, tout
peuple a dans la guerre signalé des exploits par le sage ignoré. Sans roi que l'on méprise, ont ravagé la terre, régné et l'éclairé. On a vu trop longtemps l'orgueilleuse ignorance, écrasant sous ses pieds le mérite abattu, insulté au talent, aux arts, à la science, autant qu'à la vertu. Avec un riz moqueur, avec un ton de maître, un esclave de cour, enfant des voluptés, s'est écrié souvent. Est-on fait pour connaître? Est-il des vérités? Il n'en est point pour vous, âme stupide et fière, absorbée dans la nuit, vous méprisez les cieux. Le Salomon du Nord apporte la lumière. Barbares, ouvrez les yeux. Ode 11. Sur la mort de l'empereur Charles VI, 1740. Il tombe pour jamais ce cèdre dans la tête, défia si longtemps les vents et la tempête, et dont les grands rameaux ombrageaient tant d'états. En un instant frappé, sa racine est coupée par la faux du trépas. Voilà ce roi des rois et ses grandeurs suprêmes. La mort a déchiré ses 30 diadèmes d'un front chargé d'ennuis, dangereux ornements. Horace auguste et fier, un reste de poussière est ton seul monument. Son nom même est détruit, le tombeau le dévore, et si le faible bruit s'en fait entendre encore, on dira quelquefois, il régnait, il n'est plus. Éloge funéraire de tant de rois vulgaires dans la foule perdue. Ah, s'il avait lui-même, en ces plaines fumantes, que jeune ensanglanta de ses mains triomphantes, conduit de ses germains les nombreux armements, et raffermit l'empire, dès qu'il la gloire expire, sous les fiers ottomans. S'il n'avait pas langui dans sa ville alarmée, redoutable en secours au chef de son armée, punissant ses guerriers par lui-même avili, s'il eût été terrible, au sultan invincible, et non pas à Wallis. Aussi, plus sage encore, et détournant la guerre, il eut par ses bienfaits ramené sur la terre les beaux jours, les vertus, l'abondance et les arts, et cette paix profonde que sut donner au monde le second des Césars. La renommée alors, en étendant ses ailes, eût répandu sur lui les clartés immortelles qui de la nuit du temps percent les profondeurs. Et son nom respectable eût été plus durable que ceux de ses vainqueurs. Je ne profane point les dons de l'harmonie. Le sévère Apollon défend mon génie de verser en bravant et les mœurs et les lois. Le fiel de la satire sur la tombe respire la majesté des rois. Mais, ô vérité sainte, ô juste renommée, amour du genre humain dont mon âme enflammée reçoit avidement les ordres éternels, dictez à la mémoire les leçons de la gloire pour le bien des mortels. Roi, la mort vous appelle au tribunal auguste, où vous êtes pesé aux balances du juste. Votre siècle est témoin, le juge est l'avenir. Demi-dieu mis en poudre, lui seul peut vous absoudre, lui seul peut vous punir. Ode
12. À la reine de Hongrie, Marie-Thérèse d'Autriche, 1742. Fille de ces héros que l'Empire eut pour maître, digne du trône auguste où l'on vit tes ancêtres, toujours près de leur chute et toujours affermis. Princesse magnanime, qui jouit de l'estime de tous tes ennemis. Le Français généreux, si fier et si traitable, dont le goût pour la gloire est le seul goût durable, et qui vole en aveugle où l'honneur le conduit, inonde ton empire, te combat et t'admire, t'adore et te poursuit. Par des nœuds étonnants l'altière Germanie, à l'empire français malgré soi réuni, fait de l'Europe entière un objet de pitié. Et leur longue querelle fut 100 fois moins cruelle que leur triste amitié. Ainsi de l'équateur et des antres de l'ours, les vents impétueux emportent dans leur course des nuages épais l'un à l'autre opposés. Et, tandis qu'ils s'unissent, les foudres retentissent de leurs flancs embrasés. Quoi, des rois bienfaisants ordonnent ces ravages. Ils annoncent le calme, ils forment les orages, ils prétendent conduire à la félicité les nations tremblantes par les routes sanglantes de la calamité. Ô vieillard vénérable, à qui les destinées ont de l'heureux Nestor accordé les années, sage que rien n'alarme et que rien n'éblouit, veux-tu priver le monde de cette paix profonde dont ton âme jouit? Ah, s'il pouvait encore, au gré de sa prudence, tenant également le glaive et la balance, fermer par des ressorts aux mortels inconnus, de sa main respectée, la porte ensanglantée du temple de Janus. Si de l'or des Français les sources égarées, ne fertilisant plus de lointaines contrées, rapportaient l'abondance au sein de nos remparts, embellissaient nos villes, arrosaient les asiles, où languissent les arts. Beaux-arts, enfants du ciel, de la paix et des grâces, que Louis en triomphe amena sur ses traces, ranimez vos travaux, si brillants autrefois, vos mains découragées, vos lyres négligés, et vos tremblantes voix. De l'immortalité vos succès sont le gage, tous ces traités rompus et suivis du carnage, ces triomphes d'un jour, si vains, si célébrés, tout passe et tout retombe dans la nuit de la tombe, et vous seul demeurez. Ode 13. La clémence de Louis XIV et de Louis XV dans la victoire. Devoir des rois, leçon des sages, vertu digne des immortels. Clémence, de quelle image dois-je décorer tes autels? Dans les débris du Capitole, irais-je chercher ton symbole? Rome seul a-t-elle un Titus? Les Trajans et les Marc Aurèle sont-ils les stériles modèles des inimitables vertus? Ce monarque brillant, illustre, digne en effet du nom de grand, Louis, ne dit-il tant de lustre qu'au triomphe du conquérant? Il le doit à César utile, dont Colbert enrichit nos villes, aux bienfaits versés avec choix, à ses vaisseaux maîtres de l'onde, à la paix qu'il donnait au monde, aux exemples qu'il donne aux rois. Imitez, maître de la terre, et sa justice et sa bonté, que les mots cruels de la guerre soient ceux de la nécessité. Que dans les horreurs du carnage, le vainqueur généreux soulage l'ennemi que son bras détruit. Héros entourés de victimes, vos exploits sont autant de crimes, si la paix n'en est pas le fruit. La paix est fille de la guerre, ainsi les rapides éclairs, par les vents et par le tonnerre, épurent les champs et les airs. Ainsi les alcyons paisibles, après les tempêtes horribles, sur les eaux chantent leur amour.
ainsi qu'en Nimègue étonné, vit par Louis la paix donnée, l'Europe entière eut de beaux jours. Telle est la brillante carrière qu'ouvrit le dernier de nos rois. Son fils la remplit tout entière par sa clémence et ses exploits. Comme lui, bienfaiteur du monde, son cœur est la source féconde de la publique utilité. Comme lui, conquérant et sage, il sait combattre avec courage et secourir avec bonté. Adorateurs de la clémence, transportez-vous à Fontenoy. Le jour, lui, le combat commence. Bellone admire votre roi. Voyez cette phalange altière, dans sa marche tranquille et fière, en tous nos rangs porter la mort. Et Louis, plus inébranlable, par son courage inaltérable, changer et maîtriser le sort. Ce jour est le jour de la gloire, il est celui de la vertu. Louis, au sein de la victoire, pleure son rival abattu. Les succès n'ont rien qui l'enivre. Il sait qu'un héros ne doit vivre que pour le bonheur des humains. Parmi les feux qui l'environnent, sous les lauriers qui le couronnent, le livre est toujours dans ses mains. Guerrier frappé de son tonnerre et secouru par ses bienfaits, dans les bras sanglants de la guerre, il daigne demander la paix. Par quelle maxime funeste préférez-vous aux dons célestes les fléaux qu'il veut détourner? Ô victime de sa justice, quoi, vous voulez qu'il vous punisse quand il ne veut que pardonner? Ode 14. La félicité des temps ou l'éloge de la France. 1746. Est-il encore des satiriques qui, du présent toujours blessés, dans leur malin panégyrique, exaltent les siècles passés, qui, plus injustes que sévères, d'un crayon faux peignent leur paix, dégénérant de l'oreilleux, et leurs contemporains coupables, suivis d'enfants plus condamnables, menacés de pires neveux. Silence, imposture outrageante, déchirez-vous, voile affreux, patrie auguste et florissante, connais-tu des temps plus heureux? De la cime des Pyrénées jusqu'à ces rives étonnées, où la mort vole avec l'effroi, montre ta gloire et ta puissance. Mais pour mieux connaître la France, qu'on la contemple dans son roi. Quelquefois la grandeur trop fière, sur son front portant les dédains, foule aux pieds dans sa marche altière les rampants et faibles humains. Les prières humbles, tremblantes, pâles, sans force, chancelantes, baissant leurs yeux mouillés de pleurs, abordent ce monstre farouche, un indigne éloge à la bouche et la haine au fond de leur cœur. Favoris du dieu de la guerre, héros dont l'éclat nous surprend, de tous les vainqueurs de la terre, le plus modeste et le plus grand. Ô modestie, ô douce image de la belle âme du vrai sage, plus noble que la majesté, tu relèves le diadème, tu décores la valeur même, comme tu pars la beauté. Nous l'avons vu, ce roi terrible, qui, sur des remparts foudroyés, présentait l'olivier paisible à ses ennemis effrayés, tel qu'un dieu guidant les orages, d'une main portant les ravages et les tonnerres destructeurs, de l'autre versant la rosée sur la terre fertilisée, couverte de fruits et de fleurs. L'air gronde au loin sur la Flandre, il n'interrompt point nos loisirs, et quand sa voix se fait entendre, c'est pour annoncer nos plaisirs. Les muses en habits de fête, de lauriers couronnant leur tête,
éternise ces heureux temps. Et, sous le bonheur qui l'accable, la critique est inconsolable de ne plus voir de mécontents. Venez, enfants des Charlemagne, paraissez, ombre des Valois, venez contempler ces campagnes que vous désoliez autrefois. Vous verrez sans ville superbe, au lieu où d'inutiles herbes couvraient la face des déserts, et sortir d'une nuit profonde tous les arts, étonnant le monde de miracles toujours divers. Au lieu des guerres intestines de quelques brigands forcenés qui se disputaient les ruines de leurs vassaux infortunés, vous verrez un peuple paisible, généreux, aimable, invincible. Un prince au lieu de 100 tyrans, le joug porté sans esclavage, et la concorde heureuse et sage du roi, des peuples et des grands. Souvent un laboureur habile, par des efforts industrieux, sur un champ rebelle et stérile, attira les faveurs des cieux. Sous ses mains la terre étonnée se vit de moissons couronnées dans le sein de l'aridité. Bientôt une race nouvelle, de ces champs préparés pour elle, augmenta la fécondité. Ainsi Pyrrhus, après Achille, fit encore admirer son nom. Ainsi le vaillant Polémile fut suivi du grand Scipion. Virgile, au-dessus de Lucrèce, au lieu arrosé du Permès, s'éleva d'un vol immortel, et Michel-Ange vit paraître, dans l'art que sa main fit renaître, les prodiges de Raphaël. Que des vertus héréditaires à jamais ornent ce séjour. Vous avez imité vos pères, quand vous imitez à votre tour. Loin ce discours lâche et vulgaire, que toujours l'homme dégénère, que tout s'épuise et tout finit. La nature est inépuisable, et le travail infatigable est un Dieu qui la rajeunit. Ode 15. Sur la mort de son Altesse Sérénissime, Madame la Princesse de Barrett, 1759. Lorsqu'en des tourbillons de flammes et de fumée, centenaires d'airain, précédés des éclairs, de leur globe brûlant renverse une armée. Quand de guerriers mourants les sillons sont couverts, tous ceux qu'épargna la foudre, voyant rouler dans la poudre leurs compagnons massacrés, sourds à la pitié timide, marchent d'un pas intrépide sur leurs membres déchirés. Ces féroces humains, plus durs, plus inflexibles que l'acier qui les couvre au milieu des combats, s'étonnent à la fin de devenir sensibles, d'éprouver la pitié qu'ils ne connaissaient pas, lorsque la mort en silence d'un pas terrible s'avance vers un objet plein d'attrait, quand ses yeux qui dans les âmes lançaient les plus douces flammes vont s'éteindre pour jamais. Une famille entière, interdite et pleurée, se presse en gémissant vers un lit de douleur. La victime l'attend, pâle, défigurée, tendant une main faible à ses amis en pleurs. Tournant en vain la paupière vers un reste de lumière qu'elle gémit de trouver, elle présente sa tête. La four redoutable est prête, et la mort va la lever. Le coup part, tout s'éteint, c'en est fait. Il ne reste de tant de dons heureux, de tant d'attraits si chers, de ces sens animés d'une flamme céleste, qu'un cadavre glacé, la pâture des vers. Ce spectacle lamentable, cette perte irréparable, vous frappe d'un coup plus fort que 100 000 funérailles
de ceux qui, dans les batailles, donnaient et souffraient la mort. Ô Barrett, ô vertu, ô grâce adorée, femme sans préjugés, sans vice et sans erreur, quand la mort t'enleva de ces tristes contrées, de ce séjour de sang, de rapine et d'horreur, les nations acharnées, de leur haine forcenée, suspendirent les fureurs. Les discordes s'arrêtèrent, tous les peuples s'accordèrent à t'honorer de leurs pleurs. De la douce vertu, tel est le surempire, telle est la digne offrande à tes manes sacrées. Vous qui n'êtes que grands, vous qu'un flatteur admire, vous traitons-nous ainsi lorsque vous expirez. La mort que Dieu vous envoie est le seul moment de joie qui console nos esprits. Emportez, âme cruelle, ou nos haines éternelles, ou nos éternels mépris. Mais toi dont la vertu fut toujours secourable, toi dans qui l'héroïsme égala la bonté, qui pensais en grand homme, en philosophe aimable, qui de ton sexe enfin n'avait que la beauté, si ton insensible cendre chez les morts pouvait entendre tous ces cris de notre amour, tu dirais dans ta pensée, les dieux m'ont récompensé quand ils m'ont ôté le jour. C'est nous, tristes humains, nous qui sommes à plaindre, dans nos champs désolés et sous nos boulevards, condamnés à souffrir, condamnés à tout craindre, des serpents de l'envie et des fureurs de Mars. Les peuples foulés gémissent, les arts, les vertus périssent, on assassine les rois, tandis que l'on ose encore, dans ce siècle que j'abhorre, parler de mœurs et de lois. Hélas, qui désormais dans une cour paisible retiendra sagement la superstition, le sanglant fanatisme et l'athéisme horrible enchaînés sous les pieds de la religion? Qui prendra pour son modèle la loi pure et naturelle que Dieu grava dans nos cœurs? Loi sainte, aujourd'hui proscrite par la fureur hypocrite d'ignorants persécuteurs. Des tranquilles auteurs de la philosophie, ta pitié contemplait avec des yeux sereins ces fantômes changeants du songe de la vie. Tant de travaux détruits, tant de projets si vains. Ces factions indociles qui tourmentent dans nos villes nos citoyens obstinés. Ces intrigues si cruelles qui font des cours les plus belles un séjour d'infortunés. Du temps qui fuit toujours, tu fis toujours usage, ô combien tu plaignais l'infâme oisiveté. Ces esprits sans goût, sans force et sans courage, qui meurent pleins de jours et n'ont point existé. La vie est dans la pensée, si l'homme n'est exercé, tout son pouvoir se détruit. Ce flambeau sans nourriture n'a qu'une lueur obscure, plus affreuse que la nuit. Illustre meurtrier, victime mercenaire, qui, redoutant la honte et maîtrisant la peur, l'un par l'autre animé au combat sanguinaire, fuiriez si vous l'osiez, et mourrez par honneur. Une femme, une princesse, dans sa tranquille sagesse, du sort dédaignant les coups, souffrant ses maux sans se plaindre, voyant la mort sans la craindre, était plus brave que vous. Mais qui célébrera l'amitié courageuse, première des vertus, passion des grands cœurs, feu sacré dont brûla ton âme généreuse, qui s'épurait encore au creuset des malheurs? Rougissez, âme commune, dont les diverses fortunes gouvernent les sentiments, frêle vaisseau sans boussole, qui tournait au gré des halles, plus léger que ses enfants. Cependant elle meurt, et Zoïle respire, et des lâches, ces gens, un lâche imitateur, à la vertu tremblante insulte avec empire, et l'hypocrite en paix sourit au délateur. Le troupeau faible des sages, dispersé par les orages, va périr sans successeur. Leur nom, leur vertu s'oublie, et les enfers multiplient la race des oppresseurs. Tu ne chanteras plus, solitaire Sylvandre, dans ce palais des arts où les sons de ta voix, contre les préjugés, osaient se faire entendre, et de l'humanité faisaient parler les droits. Mais, dans ta noble retraite,
Ta voix, loin d'être muette, redouble ses chants vainqueurs, sans flatter les faux critiques, sans craindre les fanatiques, sans chercher des protecteurs. Vil tyran des esprits, vous serez mes victimes, je vous verrai pleurer à mes pieds abattus. À la postérité, je peindrai tous vos crimes, de ces mâles crayons dont j'ai peint les vertus. Craignez ma mère affermie, à l'opprobre, à l'infamie, vos noms seront consacrés, comme le sont à la gloire, les enfants de la victoire, que m'amuse à célébrer. Ode 16 à la vérité, 1766. Vérité, c'est toi que j'implore, soutiens ma voix, dicte mes vers. C'est toi qu'on craint et qu'on adore, toi qui fais trembler les pervers. Tes yeux veillent sur la justice, sous tes pieds tombe l'artifice, par la main du temps abattu. Témoin sacré, juge inflexible, tu mis ton trône incorruptible entre l'audace et la vertu. Qu'un autre en sa fougue hautaine, insultant aux travaux de Mars, soit le flatteur du prince Eugène et le zoïle des Césars. Qu'en adoptant l'erreur commune, il n'impute qu'à la fortune les succès des plus grands guerriers, et que du vainqueur du granique, son éloquence satirique pense avoir flétri les lauriers. Illustre fléau de la terre, qui dans votre cours orageux avait renversé par la guerre d'autres brigands moins courageux. Je vois, mais je vous admire. Gardez cet éternel empire que la gloire a sur nos esprits. Ce sont les tyrans sans courage à qui je ne dois pour hommage que de l'horreur et du mépris. Koulikan ravage l'Asie, mais en affrontant le trépas, tout mortel a droit sur sa vie, qu'il expire sous 1000 bras, que le brave immole le brave. Le guerrier qui frappa Gustave, ailleurs eut rampé sous ses lois. Et, dans ces fameuses journées, au droit du glaive destiné, tout soldat est égal au roi. Mais que ce fourbe sanguinaire, de Charles Quint, l'indigne fils, cet hypocrite atrabilaire, entouré d'esclaves hardis, entre les bras de sa maîtresse, plongé dans la flotteuse ivresse de la volupté qui l'endort, au danger dérobant sa tête, envoie en 100 lieues la tempête, les fers, la discorde et la mort. Que Borgia, sous sa tiare, levant un front incestueux, immole à sa fureur avare tant de citoyens vertueux, et que la sanglante Italie tremble, se taise et s'humilie au pied de ce tyran sacré. Ô terre, au peuple qui l'offense, criez au ciel, criez vengeance, armez l'univers conjuré. Ô vous tous qui prétendez être méchants avec impunité, vous croyez n'avoir point de maître. Qu'est-ce donc que la vérité? S'il est un magistrat injuste, il entendra la voix auguste qui contre lui va prononcer. Il verra sa honte éternelle dans les traits d'un burin fidèle que le temps ne peut effacer. Quel est parmi nous le barbare? Ce n'est point le brave officier qui de Champagne ou de Navarre dirige le courage altier. C'est un pédant morne et tranquille, gonflé d'un orgueil imbécile, et qui croit avoir mérité, mieux que les mollets vénérables, le droit de juger ses semblables, pour l'avoir jadis acheté. Arrête, arme atroce, homme dur, qui veut dans tes graves fureurs qu'on arrache par la torture la vérité du fond des cœurs. Torture, usage abominable, qui sauve un robuste coupable et qui perd le faible innocent. Du fait éternel de son temple,
La vérité qui vous contemple détourne l'œil en gémissant. Vérité, porte à la mémoire, répète au plus lointain climat l'éternelle et fatale histoire du supplice affreux des Calas. M'indique un monarque propice, en foudroyant cette injustice, à venger tes droits violés. Et vous, de Thémis interprète, méritez le rang où vous êtes, aimez la justice, et tremblez. Qu'il est beau, généreux d'argence, qu'il est digne de ton grand cœur, de venger la faible innocence des traits du calomniateur. Souvent l'amitié chancelante resserre ses pitiés prudentes. Son cœur glacé n'ose s'ouvrir, son zèle est réduit à tout craindre. Il est sans ami pour nous plaindre et pas un pour nous secourir. Quel est ce guerrier intrépide? Aux assauts je le vois voler, à la cour je le vois timide, qui sait mourir n'ose parler. La Germanie et l'Angleterre, par 100 000 coups de tonnerre, ne lui font pas baisser les yeux. Mais un seul mot l'accable, et ce combattant formidable n'est qu'un esclave ambitieux. Imitons les mœurs héroïques de ces ministres des combats, qui de nos chevaliers antiques a le cœur, la tête et le bras, qui pense et parle avec courage, qui de la fortune volage dédaigne les dons passagers, qui foule aux pieds la calomnie et qui sait mépriser l'envie, comme il méprisa les dangers. Ode 17. Galimatias Pindaric sur un carrousel donné par l'impératrice de Russie. 1766. Sors du tombeau, divin Pindare, toi qui célébras autrefois les chevaux de quelques bourgeois, ou de Corinthe ou de Mégare. Toi qui possédas le talent de parler beaucoup sans rien dire. Toi qui modulas savamment des vers que personne n'entend et qu'il faut toujours qu'on admire. Mais commence par oublier tes petits vainqueurs de l'Élide. Prends un sujet moins insipide, viens cueillir un plus beau laurier. Cesse de vanter la mémoire des héros dont le premier soin fut de se battre coup de poing devant les juges de la gloire. La gloire habite de nos jours dans l'empire d'une Amazone. Elle la possède et la donne. Mars, Thémis, les jeux, les amours sont en foule autour de son trône. Viens chanter cette Thalestrie qui aurait courtisé Alexandre. Sur tes pas je voudrais m'y rendre si je n'étais en cheveux gris. Sans doute, en dirigeant ta course vers les 7 étoiles de l'ours, tu verras dans ton vol divin cette France si renommée qui brille encore dans son déclin, car ta muse est accoutumée à se détourner en chemin. Tu verras ce peuple volage, de qui la mode et le langage règnent dans 20 climats divers, ainsi que ta brillante Grèce, par ses arts, par sa politesse, servit d'exemple à l'univers. Mais il est encore des barbares, jusque dans le sein de Paris, des bourgeois pesants et bizarres, insensibles aux bons écrits, des fripons au regard austère, persécuteurs atrabilaires, des grands talents et des vertus. Et si dans ma patrie ingrate, tu rencontres quelques Socrates, tu trouveras 20 Anytus. Je m'aperçois que je t'imite. Je veux aux campagnes du site chanter les jeux, chanter les prix, que la nouvelle Thalestrie accorde au talent, au mérite. Je veux célébrer la grandeur, les généreuses entreprises, l'esprit, les grâces, le bonheur. Et j'ai parlé de nos sottises.
Ode 18. Sur la guerre des Russes contre les Turcs en 1768. L'homme n'était pas né pour égorger ses frères. Il n'a point des lions les armes sanguinaires. La nature en son cœur avait mis la pitié. De tous les animaux, seul il répand des larmes. Seul il connaît les charmes d'une tendre amitié. Il naquit pour aimer, qu'à l'infernal usage de l'enfant du plaisir fit un monstre sauvage. Combien les dons du ciel ont été pervertis. Quel changement, ô Dieu, la nature étonnée, pleurante et consternée, ne connaît plus son fils. Heureux cultivateur de la Pennsylvanie, que par son doux repos votre innocente vie est un juste reproche aux barbares chrétiens. Quand, marchant avec ordre au bruit de leur tonnerre, ils ravagent la terre, vous la comblez de bien. Vous leur avez donné d'inutiles exemples. Jamais un Dieu de paix ne reçut dans vos temples ces horribles tribus d'étendards tout sanglants. Vous croiriez l'offenser, et c'est dans nos murailles que le Dieu des batailles est le Dieu des brigands. Combattons, périssons, mais pour notre patrie. Malheur aux villes mortelles qui servent la furie et la cupidité des rois des prédateurs. Conservons nos foyers, citoyens sous les armes, ne portons les alarmes que chez nos oppresseurs. Où sont ces conquérants que le Bosphore enfante? D'un monarque abruti la milice insolente fait avancer la mort aux rives du Tira. C'est là qu'il faut marcher, roxelant invincible, lancer vos traits terribles, qu'ils ne connaissent pas. Frappez, exterminez les cruels janissaires, d'un tyran sans courage, esclave téméraire. Du malheur des mortels instruments malheureux, il voudrait qu'à la fin, par le sort de la guerre, le reste de la terre fût esclave comme eux. La Minerve du Nord vous enflamme et vous guide. Combattez, triomphez sous sa puissante égide. Galitzin vous commande, et Byzance en frémit. Le Danube est ému, la Tauride est tremblante, le sérail s'épouvante. L'univers applaudit. Ode 19. Ode Pindarique, à propos de la guerre présente en Grèce. Au fond d'un sérail inutile, que fait parmi ces icoglands le vieux successeur imbécile des Bajazets et des Orcans? Que devient cette Grèce altière, autrefois savante et guerrière, et si languissante aujourd'hui, rampante aux genoux d'un Tartare, plus amolli et plus barbare, et plus méprisable que lui. Tels n'étaient point ces Héraclides, suivants de Minerve et de Mars, des Persans vainqueurs intrépides et favoris de tous les arts, et qui, dans la paix, dans la guerre, furent l'exemple de la terre et les émules de leurs dieux, lorsque Jupiter et Neptune leur asservirent la fortune et combattirent avec eux. Mais quand, sous les deux Théodoses, tous ces héros dégénérés ne virent plus d'apothéose que de vils pédants tonsurés. Un délire théologique arma leur esprit frénétique d'anathèmes et d'arguments. Et la postérité d'Achille, sous la règle de Saint Basile, fut l'esclave des Ottomans. Voici le vrai temps des croisades. Français, Bretons, Italiens, c'est trop supporter les bravades des cruels vainqueurs des chrétiens. Un ridicule fanatisme fit succomber votre héroïsme sous ces tyrans victorieux. Écoutez pas là ce qui vous crie. Vengez-moi, vengez ma patrie. Vous irez après au saint lieu. Je veux ressusciter Athènes, comme air chante vos combats, que la voix de son Démosthène ranime vos cœurs et vos bras. Sortez, renaissez, art aimable, de ces ruines déplorables,
qui vous cachaient sous leurs débris. Reprenez votre éclat antique, tandis que l'opéra comique fait les triomphes de Paris. Que des badauds la populace s'étouffent à des processions, que des imposteurs à besace, président en convulsions, je rirai de cette manie. Mais j'avoue que dans Olympie, Phidias, Pigalle ou Vulcain fassent admirer à la terre les noirs sourcils du Dieu mon Père et mettent la foudre en sa main. C'est par moi que l'on peut connaître le monde entier qu'est le nouveau. Je suis la fille du grand être et je naquis de son cerveau. C'est moi qui conduis Catherine quand cette étonnante héroïne, foulant à ses pieds le turban, réunit Thémis et Bellone et rit avec moi sur son trône de la Bible et de l'Alcoran. J'ai dicté l'encyclopédie, cet ouvrage qui n'est pas court, à d'Alembert que j'étudie, à mon Diderot, à Jaucourt. J'ordonne encore au vieux Voltaire de percer de sa main légère les serpents du sacré vallon. Et, puisqu'il m'aime et qu'il me venge, il peut écraser dans la fange le lourd nonote et l'abbé Guillon. Ode 20, l'anniversaire de la Saint-Barthélemy. Pour l'année 1772, se revient après 200 ans, jour affreux, jour fatal au monde, que l'abîme éternel du temps te couvre de sa nuit profonde. Tombe à jamais enseveli dans le grand fleuve de l'oubli, ces jours de notre antique histoire. Mortel à souffrir condamné, ce n'est que des jours fortunés qu'il faut conserver la mémoire. C'est après le triumvirat que Rome devint florissante. Un poltron, tyran de l'État, l'embellit de sa main sanglante. C'est après les proscriptions que les enfants des Scipions se croyaient heureux sous Octave. Tranquille et soumis à sa loi, on vit danser le peuple roi en portant des chaînes d'esclaves. Virgile, Horace, Pollion, couronnés de myrte et de lierre, sur la cendre de Cicéron, chantaient les baisers de Glycère. Ils chantaient dans les mêmes lieux où tombèrent sans demi-dieux, sous des assassins mercenaires. Et les familles des proscrits rassemblaient les jeux et les ris entre les tombeaux de leurs pères. Bellone a dévasté nos champs par tous les fléaux de la guerre. Cérès, par ses dons renaissants, a bientôt consolé la terre. L'enfer engloutit dans ses flancs les déplorables habitants de Lisbonne aux flammes livrées. Abandonna-t-on son séjour, on y revint, on fit l'amour, et la perte fut réparée. Tout mortel a versé des pleurs, chaque siècle a connu les crimes. Ce monde est un amas d'horreurs, de coupables et de victimes. Des mots passés, le souvenir, et les terreurs de l'avenir seraient un point insupportable. Dieu a pris pitié du genre humain, il le créa frivole et vain, pour le rendre moins misérable. Ode 21, sur le passé et le présent. Juin 1775. Si la main des rois et des prêtres ébranla le monde en tout temps, et si nos coupables ancêtres ont eu de coupables enfants, aux tristes muses de l'histoire,
ne grève plus à la mémoire ce qui doit périr à jamais. Tu n'as vu qu'horreur et délit. Les annales de chaque empire sont les archives des forfaits. La fable est encore plus funeste, ses mensonges sont plus cruels. Tantale, Atrée, Égiste, Oreste, n'épouvantez plus les mortels. Que gère le divin Achille, sa colère en malheur fertile, et tous ces ridicules dieux que vers le ruisseau du Scamandre, du haut du ciel on fait descendre pour inspirer un furieux. Josué, je hais davantage les sacrifices inhumains. Quoi, 30 rois dans un village pendus par tes dévotes mains? Quoi, ni le sexe ni l'enfance de ton exécrable démence n'ont pu désarmer la fureur? Quoi, pour contempler ta conquête, à ta voix le soleil s'arrête? Il devait reculer d'horreur. Mais de ta horde vagabonde, détournons mes yeux éperdus. Ô Rome, ô maîtresse du monde, verrai-je en toi quelque vertu? Ce n'est pas sous l'infâme Octave, ce n'est pas lorsque Rome esclave succombait avec l'univers, ou quand le 6e Alexandre donnait dans l'Italie en cendres des indulgences et des fers. L'innocence n'a plus d'asile, le sang coule à mes yeux surpris, depuis les vêpres de Sicile jusqu'aux matines de Paris. Est-il un peuple sur la terre qui, dans la paix ou dans la guerre, ait jamais vu des jours heureux? Nous pleurons ainsi que nos pères, et nous transmettons nos misères à nos déplorables neveux. C'est ainsi que mon humeur sombre exhalait ses tristes accents. La nuit, me couvrant de son ombre, avait appesanti mes sens. Tout à coup, un trait de lumière ouvrit ma débile paupière qui cherchait en vain le repos. Et, des demeures éternelles, un génie étendant ses ailes daigna me parler en ces mots. Contemple la brillante aurore qui t'annonce enfin les beaux jours. Un nouveau monde est près d'éclore, Athée disparaît pour toujours. Vois l'auguste philosophie, chez toi si longtemps poursuivie, dicter ses triomphantes lois. La vérité vient avec elle, ouvrir la carrière immortelle, où devaient marcher tous les rois. Les cris affreux du fanatique n'épouvantent plus la raison. Insidieuse politique n'a plus ni masque ni poison. La douce, l'équitable Astrée s'assied, de grâce entourée, entre le trône et les autels. Et sa fille, la bienfaisance, vient de sa corne d'abondance enrichir les faibles mortels. Je lui dis, ange tutélaire, quel Dieu répande ses bienfaits? C'est un seul homme. Et le vulgaire méconnaît les biens qu'il a faits. Le peuple, en son erreur grossière, ferme les yeux à la lumière. Il n'en peut supporter l'éclat. Ne recherchons point ses suffrages. Quand il souffre, il s'en prend aux sages. Est-il heureux? Il est ingrat. On prétend que l'humaine race, sortant des mains du Créateur, osa, dans son absurde audace, s'élever contre son auteur. Sa clameur fut si téméraire qu'à la fin Dieu, dans sa colère, se repentit de ses bienfaits. Ô vous que l'on voit de Dieu même, imitez la bonté suprême. Ne vous en repentez jamais.